L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. On va bientôt dîner. Va vite mettre ton pyjama. Mon pyjama. Miam, miam. J'ai très faim. Viens, on va se laver les mains. Il est trop joli, le bisou de maman. Je n'ai pas envie de le laver. Oh, oh, le beau rouge à lèvres. Je vais jouer à me maquiller comme maman. Non, non, nounours. Le maquillage, ce n'est pas pour les nounours. C'est rigolo. Avec la crème, ça fait tout blanc. Regarde, nounours, il y a plein de couleurs. On dirait un vrai déguisement. Trop trop à table. Youpi! Viens, nounours, il y a de la purée ce soir. On est drôle, hein, nounours. Attends, tu vas voir. Une belle cape à rayures. Un chapeau vert. Et hop, un parapluie bleu. Mais c'est toi, Trop Trop? Oui, c'est moi. Bonjour, les petits amis. Youpli, youpla, youplala. Je suis le clown Trop Trop avec mon ami Nounours. Bravo, tu es très beau, Trop Trop le clown. Oui, mais Trop Trop le clown a très faim. Et alors, le léopard s'enfuit et le crocodile plongea dans la rivière. Voilà, l'histoire est finie. Maintenant, vous allez dessiner les animaux d'Afrique. D'abord, le soleil, parce qu'il fait très chaud. Je suis avec mes amis en Afrique. On joue à faire la course. Oh là là, vous courez plus vite que moi. Thank you.
peur de moi car ils n'ont jamais vu de petite âne. Dépêchez-vous de dessiner les enfants. Il ne nous reste plus beaucoup de temps. Je n'ai pas encore fini mon dessin d'Afrique. Mais maintenant, je ne suis plus fatiguée. Je vais vite dessiner tout mon rêve. Ça y est, j'ai fini mon dessin. Bravo, Trotro, c'est magnifique. Mais tu n'as pas oublié quelque chose, là? Ah oui, je n'ai pas mis mon nom. C'est le dessin de Trotro. J'ai perdu Nounours. Mais où est-il? Ah! Dans ce buisson, peut-être. Nounours, tu es là? Où te caches-tu? Mais où peut bien être Nounours? Maman, j'ai perdu Nounours. Il a disparu. Tu as bien cherché dans toute la maison? Oui, partout. Cherche un endroit auquel tu n'as pas encore pensé, Trotro. Bonne idée! Peut-être que Nounours se cache sous le fauteuil de papa pour me faire une farce. Nounours n'est pas là. Peut-être que Nounours prend son bain. Nounours n'est pas là non plus. Peut-être que Nounours a faim. Qu'est-ce que tu cherches là-dedans, Trotro? Eh bien, je cherche Nounours. Mais il ne peut pas être là, voyons. Ferme tout de suite la porte. Mais où alors? Nounours est perdu. Pour toujours. Nounours est forcément quelque part, il suffit de réfléchir. Bois ton lait, Trotro, cela te fera du bien. Oh. Quel jour on est aujourd'hui, maman? Dimanche, Trotro, pourquoi? Ah, je l'ai trouvé! Ouais, youpi! Ouais! Ouais! J'ai trouvé Nounours! Youpi! Bravo, Trotro! Où était-il caché? Nounours était dans ton lit, voyons, maman. Tu sais bien que le dimanche, Nounours aime bien faire la grasse matinée dans le lit de papa et maman. Mais oui, bien sûr. Mon petit Nounours, je t'ai retrouvé. Let's go.
trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Aujourd'hui, je me fais tout beau car Nana vient jouer avec moi. Bonjour Nana. Bonjour Trotro. La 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 la. Tu veux voir mes jouets? Tu as vu cette trompette? Ça c'est mon ballon. Et ça, mon masque de tigre. Je préfère mes jouets à moi. Je vais construire un beau château pour plaire à Nana. Tu veux que je te construise un château, Nana? Oui, si tu veux. Ça sera notre château, d'accord? Il est tout cassé, ton château, trop. Il ne reste plus qu'à mettre un toit. Trop. Je m'en vais. Si c'est comme ça, je vais faire une petite maison rien que pour moi. J'ai oublié mon sac à dos. Où es-tu, Trotro? Oh! Waouh! Quelle jolie petite maison! Elle te plaît? Beaucoup! Je peux venir dedans? Si tu veux. C'est notre maison à tous les deux. Elle est belle, notre maison, Trotro! L'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Papa, regarde, j'ai enlevé mes bottes tout seul. C'est bien, Trotro. Bravo, Trotro. Range-les dans le placard, s'il te plaît. Oui, papa. Les grandes bottes de papa, les moyennes de maman et les petites de Trotro. Elles sont vraiment grandes, celles de papa. Hop, c'est facile à mettre. Oula, oula! Mais c'est difficile de marcher avec. Avec ça, j'ai les pieds de papa. Hop, hop. Oh, je vois tout bizarre. Comme ça, je suis papa d'en haut jusqu'en bas.
Bonjour, je suis le papa de Trotro. Oh! Bonsoir, Trotro. Hop. Voyons mon journal. Alors, quelles sont les nouvelles? C'est drôle de jouer à papa. Bonjour, madame, maman. Tiens, tiens, mais qui rentre dans la cuisine? Je suis le petit papa. Bonjour, monsieur le petit papa. Le petit papa veut sa tartine de confiture pour lire son journal. Coucou maman, je suis trop. Je fais un câlin à mon petit nounours. Tiens, le petit trop, voilà une bonne tartine de confiture pour ton goûter. Miam, miam, le petit trop va se régaler. Ah non, trop, c'est moi. C'est mon nounours. D'accord, tu as raison, trop. Oui, et moi je suis votre trop, et c'est très bien comme ça. Et la tartine de confiture, elle est pour moi. Elles ne sentent plus très bon. Oh là là, il fait trop chaud. Ah, c'est bon l'eau quand il fait chaud. Les fleurs, elles aussi, elles ont besoin d'eau. Je vais leur donner à boire. Oh. Oh. C'est lourd. Oh. C'est pas le sable qui a soif, ce sont les fleurs. Avec le tuyau d'arrosage, ce sera plus facile. Tiens, nounours, tu vas m'aider. Hop. Et... Oh. Ah. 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 Toi, tu as bu, nounours, mais pas les fleurs. Il faut beaucoup de seau d'eau. Vous êtes trop nombreuses, je n'y arriverai jamais. Oh ? Hein ? Je crois qu'il va pleuvoir. Oui.
nous rafraîchit. Merci, Madame la pluie. Elles ne sentent plus très bon. Oh là là! Il fait trop chaud! Ah! C'est bon l'eau quand il fait chaud. Les fleurs, elles aussi, elles ont besoin d'eau. Je vais leur donner à boire. Oh. Oh. C'est lourd. Oh. C'est pas le sable qui a soif, ce sont les fleurs. Avec le tuyau d'arrosage, ce sera plus facile. Tiens, Nounours, tu vas m'aider. Hop. Et... Oh. Ah. Oh. Ah. Toi, tu as bu, Nounours, mais pas les fleurs. De seau d'eau. Vous êtes trop nombreuses, je n'y arriverai jamais. Oh. Qu'il va pleuvoir. Oui, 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 il pleut. De l'eau, de l'eau. Regarde, Nounours, les fleurs sont sauvées. Merci la pluie qui nous rafraîchit. Merci, Madame la pluie. Disparu. Bonjour, tu ne veux plus jouer?
tant pis, je m'en vais. Tu as peur? Tu ne veux plus jouer avec moi? Bonjour Trotro. Tu as vu mon ballon comme il est beau? Chut! Mets-toi là, à côté de moi. Mais qu'est-ce que tu fais derrière cet arbre? Je joue à cache-cache avec mon ami. Regarde. Ah! Un petit hérisson, il est mignon. Mon ballon. Le pauvre. Il s'est caché. Mon ballon a dû lui faire peur. J'ai une idée. Suis-moi. On va offrir un cadeau au hérisson pour lui montrer qu'on l'aime bien. Regarde, ça doit être son papa. Ou sa maman. Oh, c'est bon. Aïe. Oh. Ouf. Dis Lily, tu me prêtes une de tes moufles? Tiens, Trotro. Comme ça, on peut les caresser et ça ne pique plus. J'adore faire du roller. Je n'en ai jamais fait. Ce qui est bien avec les rollers, c'est qu'on n'a pas besoin de ses chaussures. J'ai failli tomber.
applaudissait le grand saut de Trotro le héros. Hein? Bravo! Oula! Et la chute de Trotro le héros! Tu as raison, Lily. C'est pas facile, le roller. D'ailleurs, j'en ai assez, moi. Ce qui n'est pas bien avec le roller, c'est qu'on n'a pas ses chaussures pour rentrer à la maison. Caché sous le canard. Waouh, t'as vu ça? Il nage et il vole. C'est un poisson volant. Mais tu sais, Trotro, je crois qu'il est bien mieux dans son bocal. Oui, c'est la maison du poisson rouge. Maman,
Regarde mon beau costume de judo. Il est très beau, Trotro. Avec, tu ressembles à un vrai champion. Le professeur de judo est content de Trotro. Il dit qu'il est très doué. Ya ta. C'est bien, mon Trotro. Ya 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 ya. Moi, je suis un petit champion de judo. Hey, Lily, Nana, vous avez vu? Je suis un petit champion de judo. D'abord, ce n'est pas parce que tu as un habit que tu es un champion, Trotro. Et puis, les champions de judo, ils ont une ceinture de couleur. Oui, c'est vrai. Et toi, elle est blanche, ta ceinture. Mais... Maman! Oui? De quelle couleur est la ceinture des champions de judo? Je ne sais pas très bien, Trotro. Suivant la force, il y a plusieurs couleurs, je crois. Des couleurs? Comme l'arc-en-ciel? Oui, c'est ça. Demande à papa, il doit savoir. Papa, c'est quoi les couleurs de l'arc-en-ciel? L'arc-en-ciel, c'est rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo et violet. Mais pourquoi veux-tu savoir ça, Trotro? C'est pour être un vrai champion de judo. Les cravates de papa, c'est comme des ceintures bleues, rouges. Je me souviens plus des couleurs. Tant pis, je les prends toutes. Oh, je vais être un très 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 fort petit champion de judo. Tu m'attraperas pas, Lily. Tu m'attraperas pas. Nana, Lily. Chat. Vous avez vu, je suis un super champion très fort maintenant. J'ai toutes les ceintures de couleur. Oui, mais à cause de toi, c'est moi le chat. Touché. Oh. Attention, c'est Trotro le chat. Chat, Lily. Tu m'auras pas, Lily. Oh. Ça y est, je suis championne de judo. Moi aussi, je veux être championne. Tu n'auras pas mes ceintures, Nana. Youpi! Regardez, moi aussi, je suis championne de judo. Super drôle ce jeu de champion. Allez, encore. Oh, ouais. La, j'ai plus de ceintures que vous. C'est moi le plus fort des petits champions de judo.